kali ini akan review lagi tentang laptop merek HP lagi. Ya sama seperti kemarin, karena ini laptop HP spesifikasinya sama persis, hampir sama persis, dan harganya ini sangat lumayan fantastis juga untuk laptop HP seperti ini. Untuk harga kisaran 8 jutaan, dan untuk spesifikasinya lebih tinggi ini dari kemarin yang kemarin gue review. Untuk prosesornya menggunakan Intel Core, terus i5, penyimpanannya masih sama dengan yang kemarin, 1 TB, menggunakan DDR4. Untuk Windows masih Windows 10. Untuk grafiknya menggunakan Radeon Graphic 29. Oke, langsung saja gue buka. Siap. Oke, pertama-tama tes-tesannya dulu ya, biar pada penasaran. Oke. Tes-tesannya ya, ini dia. Oke, sudah kita waktunya laptopnya, guys. Wow. Ini masih baru beli kemarin kayaknya kalau nggak salah. Banyak sekali bungkusnya ini. Oke, di sini ada apa? Manual produk ternyata. Ini untuk komputer HP-nya. Oke. Di sini ada lagi setup untuk laptopnya, seperti kayak kemarin. Banyak kayak gini kertas-kertas yang kalau menurut saya itu kalian pasti sudah bisa ya. Terus di sini pasti ada kartu garansi, lihat. Oke, masukkan aja lah, yang penting adalah laptopnya. Oke, saya coba buka, masih dibungkus dengan rapi. Oke, banyak plastiknya ya, kayak acara ulang tahun kado, dibungkus-bungkus. Isinya, aduh, wow, warnanya pun silver. Oke, masih dengan yang batu yang sama, masih batu tanam. Lumayan juga sih, 8 juta, batu tanam, prosesornya i5, penyimpanannya 1 TB, grafiknya udah Radeon. Wah, mantap. Oke, coba lihat di sini. Wow. Di sini ada Intel Core 8 tahun generation i5. Oke. Di sini juga lumayan bagus. Untuk keyboard lumayan, buat ketik-ketikan bagus. Oke. Desainnya yang di sini cukup menarik bagi saya, karena di sini ada lubang USB 3 kalau nggak salah. Oh iya benar, lubang USB 3, dan ada CD-ROM. Oke. Dan di sini ada, kalau misal apa ya, oh enggak, oke,